Kiyada herkezinä susaktan girdilär şiirlär, fabulalar, masallar hem bilmeycelär, angıları yardım edeceklär üüredicilerä üüsek uurda şkolalarda gagauz dilini götürmää. Avtorda Galina Danancıda bu ilk, ama diil bitki kiyat, zerä var çok yaratma, angıları girmedilär bu topluma. Onnar yazılı türlü janrada hem türlü konularda: natura, cenk, din, hayvannar, ana için. Kiyat yazılı gagauz dilindä, ama tiparlı latin hem kirilliţa grafikalarında, ki herbir insana olsun kolay okumaa. Gittim biblioteka, gördüm, ani literatura az var gagauz dilindä, taa çoyu yazılı büüklerä deyni. Onuştan istedim, ilk baaş için benim olsun uşaklara deyni. Bendä var, bendä olaceydı büük toplum, olaceydı hem büüklerä, hem küçüklerä. No bän sanêrım, ani biz ilk lääzım üüredelim uşakları. Uşaklar bildiynän, onnar büüyeceklär dä uje hepsi bilecek gagauzça. A uşaklar bilmedän, büüklär alêrlar, okuyêrlar. A gidersin bibliotekaya, yok neylän, yok naşı predlagat etmää uşacaa, ani o alsın. Hem dä isteerim sölemää, pek resimli oldu, ani uşak geldiynän, gördüynän, on havezlensin, istesin okumaa da ilerlesin bizim ana dilimiz. Kiyadın redaktoru oldu gagauz dili üüredicisi Marina Çernioglu, angısı urguladı, ani gagauz literaturasında peydalandı eni yıldız. Bu kiyat pek faydalı bizä deyni, neçin gagauz dilindä literatura büün az bulunêr, pek sevineriz, ani Sergennä dolular bölä bir eni kiyatlan, angısı çıktı resimni. O çıktı iki dildä, hem latın grafikasında, hem kiril grafikasında. Avtor istedi tamannamaa hepsi okuyucuların istediklerini, neçin deyni büük insannar bilmeerlär okumaa latın grafikasında, ileri okullarda yoktu, uroklar olmardı ana dilindä. Ama büün ona teklif var, ani kiyatlarını çıkarsın bu dildä dä, onnar da okuyabilsinnär, da hepsinä meraklı olsun. Sanêrsam, bizä dä, üüredicilerä dä pek faydalı olacek bu kiyat, neçin deyni biz onnarı kullanabilecez urokta. Kiyat tiparlı kalın kaplan hem herbir yaratma resimni, ne meraklandırêr uşakları hem yardım edecek onnara taa ii üürenmää, urguladı resimci Nadejda Vodnikova. Ona meraklıydı işlemää eni proektlän. Подобного рода проекты, они очень интересны тем, что они дают возможность нам погрузиться в детство. Bu uurda proektlär pek meraklı. Meraklı onunnan, ani vererlär bizä kolaylık duymaa kendimizi uşak, ii hem pozitiv duyguları kabletmää, ne açıklanêr uşak yaratmalarında. Bu kiyatta toplu şiirlär, fabulalar, masallar. Pek meraklı toplum, şıralı peetlär. Bana meraklıydı Galina İlinçnaylan işlemää. Стихи, и мне было интересно работать с Галиной Ильиничной. Galina Danacıyı kablettilär Gagauzların yazarlar birliinä. Onun başı Konstantin Kurdoglu urguladı, ani kiyat faydalı diil sade uşaklara, ama büüklerä dä. O nışannadı, ani her yıl birliin sıraları zeedelenerlär. Bän yardım ettim o insana, ama ölä bir talantlı, Allahtan. Ani masal, fabula, peetlär, maniler, bak ne uurda, artistik uurunda o açtı kendisini. Da iki yılın içindä hazırladı ölä çok, ani onu kiyada te toplandı bir topluma. O bizim Baurçu küüdän. Orada duudu, orada yaşadı. İşleer terbiyeli uşak başçasında zaneti. Ama taa küçüktän dädusu, mamusu, kakuları, ona lelüleri annadırmışlar ana dilindä çok masal, başka. İşte te ona kalmış taa küçüktän fikirindä. Büün tiparlamaa kiyadı kendi parannan pek zor. Galina aldı taa iş, ki arttırmaa para bu uura. Onun laflarına görä, bunda durgunmayacek. Da bu ilk kırlangaç onun yaratma yolunda. Finanslan biraz zor, ama saa olsun kocam yardım etti. Hem saa olsun benim komandam, ani yardım oldu da biz bölä hızlı bir buçuk ayın içindä tiparladık, beşär üz ekzemplär, var latinitsada hem kirilitsada. Bän ilktän düşünärdim kirilitsada sat yapmaa, ama sora insannar yalvardılar, deerlär, biz okuyamayacez, yakışêr bizä deyni dä naşey baaşış da, canım acıdı onnara da, deerim, hadi olacek sizä dä bir baaşışık, onuştan bölä oldu. Kiyat tiparlandı 1000 ekzemplärlän latin hem kirilitsa grafikalarında. O verilecek okullara, bibliotekalara hem uşak başçalarına. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär.